Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini bo live streaming wo khe chung nailai na. Tini yo khe nrao no ang sa ye khnari nai, nrao bangma brouh thumbnail wo nai ye si le si khna, tini le majama topic no tui ye kau sa nai, abo nrao simai khna ye ma choung ou, khe abo ni baoh panda wo. Tini bo live streaming wo chung kauma salai naima khe, taoh wo je recently je chung nai ye nuh ye tong ou, Bru songrongma mthoh ni ong ye, Bru songrongma mthoh bai Bru songrongma mthoh dol bai dol wo, keha khebu are khe sa ou, tre keha khebu are khe sa ou khe ye, kau salai ye press meet dei kma dei khe ye abo dei khe kau banglai ye tongmo. Abo mani kau no tui ye tini chung salai na khe, aini choungmo pho no sa nai, nrao joto ni choungmo pho no nrao sa ye khnari di tini bo live streaming dei khe ye. Khe abo ni baoh panda wo nrao no poila wo joto je live streaming wo phai ye tongnai rao no nrao no joto no sarui kaham ri ou, hing khe tre Phrung Kaham YouTube channel wo phai kaham yaphai ou. Khe phai di taoh wo chung taohsa brouh naising ra na. Taohsa brouh naising ye, taohsa brouh bang phuh wo chung kauma salai naima raisa na. Khe taoh wo nrao klu klu live streaming wo je phaipai ye tongnai rao no, nrao joto no phai kaham khe sarui kaham yaphai ou. Khe taohsa brouh bang ra thou, taohsa brouh bang ha sing khe tini ni je kauma salai naima abo chung raisa lai nai. Khe poila wo je live streaming wo taoh wo je phai ye tongnai rao, nrao khorang rao srai srai khe khna de khna, sisa sa ye khnari di. Khorang rao khnamo ong khe, nrao ni sisa, nrao ni feedback nang ou. Sisa comments dei khe ye skang siri ra di, tini ni topic no sa ya kho ni skang wo ba tini ni je kauma salai naima, abo no raisa ya kho ni skang wo sisa nrao sa ye khnari ra di. Khna ha ta, okay, khakchang ou. Hing khe asa khe ou joto no kaham khe bchi khna ba khorang srai srai khe khna ye tong khna ye, khe tre net rao pho no asuh wo disturb ong ya nai ye ma choung ou. Khe tini ni je salai naima nrao joto pho no si ou kaham khe ye, khe lai thanngnai 9 March ni ching yo, arphuh ni ching yo keha newspaper wo khe ye khupor saihkhouhmo ni ching yo, abo ma kau no tui ye bangma mthoh bai mthoh, chung ching chung se bini bai ya, Bru songrongma mthoh bai Bru songrongma mthoh ni bsing yo pho, keha vice president pho, haphai chudri pho, president pho, kaiskau pho, tma pho ong ye, akhe akhe ni ma tang khe brao chounglaimo kroima ni janja ni bkha wo choungmo dei khe ye sakhouhlai mda le si ya, janja ni bkha dugu nangmo no press meet khe ye sakhouhlai tong mda le si ya. Arpho abo no mchi yag nai ni baoh panda wo ba abo rao no chung salai yag nai ni baoh panda wo, tini bo live streaming wo chung kaham khe ye kauma salai na khe nrao ni, nrao video nai ye tongmo ni loge loge nrao pho no nrao ni choungmo ang no siri di khe ang pho no je ang samchumo, je nrao no ang share khe ni mchumo abo nrao no ang sa ye khnari nai khe tre thaiha kau, je taoh wo poila raisa nai khe chini bromnang Babujoi Reang, bung khe Bru songrongma mthoh ni vice president se, hing khe bung keha newspaper wo je kau soi ye karimo. Abo ma kau no tui ye se taoh wo gbangma kau banglai ye tong ou, brao ching brao. Keha khebu support khe nai, tre dola khebu chung le boro le mungha pho sisoing ya, chung le support pho khe ya, bo je bung akhe sama bo le je bini choung ye chámo no bung sam se, bung sa ni choung chámo no sam se, chung bai maha pho choungsaolai ye, kau tilalai ye, kau sakhouhmo ong ya hing ye, baha press meet khe ye tongnai rao pho no tongpai phi ou. Khe abo ni baoh panda wo, tini yo ang nrao bai pho no abo kau rao no tui ye share khe nai, khe tre tha kau khe, je abo poila wo newspaper wo karinaiha chini bromnang Babujoi Reang, bung bai khe ye khna yo ang nrao no taoh dei taoh dei sarui ni somoi yo live phone-in interview khe nai, live phone-in interview bung bai khe ye kauma salai nai, khnai live wo nrao nai ye nuhmai nai. Bung le tma no so choung ye bodeima rao no newspaper wo kari ni nangphi ha, khe bini choungmo le tma, tma no gothe ya ong ye buktima bkha wo dumo ni baoh, majama wo bung le bkha dumo ni baoh panda khe ye newspaper wo abo dei khe print khe riphi ba le khupor rao saihkhouh riphi. Abo rao no pho khnai yo bini mkhu dei khe chung srai srai khe khnalai nai Phrung Kaham YouTube channel ni dei khe ye. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto je nai ye tongnai rao, nrao Phrung Kaham YouTube channel no subscribe khe phung ye tong sing khe subscribe khe toing di. Bodei khupor kaham bai hamya bai akhe tre tre nangmo video rao nrao buskang pho nuhsao phi mai nai baoh panda wo. Hing khe phai di, taoh wo chung asuh kau bangsa ya man khe ye, tini ni je chung salai naima, abo no se skang salai gra na. Nrao ni comments no asuh wo tini le ang reply rimai ya nai, khe tini le topic sisa sa ni ye choung ye live wo phaimo ongmo ni baoh panda wo. Arphuh no kchar kchar wo nrao ni comments pho no ang reply ri ni choung nai. Hing khe, tini ni je samchumo khe, nrao no ang sapai khnari ha, thumbnail title wo nai ye pho, Bru songrongma mthoh rao ba tma onglai nang no bungso rao hing ye je ang ri ye tui ou title wo, khe nrao pho no nai ye no khna, nrao joto salaipai naigra di bungso rao hing ye je ma tang khe ang rimo. Khe abo dei no tini chung salai na, taoh wo phai di khe. Hing khe, je bo Bru songrongma mthoh ni ong ye, poila wo je bo March tal ni nougkha sal skuhma wo chini bromnang Babu Joy Reang, bung je keha aro wo newspaper ba print media dei khe je bung khupor ksaih rimo, aboro wo soi yagmo rao khe skang ni video pho no ang nrao no sapai ye khnari ha, skang ni live streaming wo pho no. Khe arphuh no tre waiha sisa nrao no remind khe ri ni chuphi ou ba tre taoh sisa nrao no bkha moito mai ri ni chuphi ou. Abo khe bung samo khe 9 March 2024 wo je print media Doinik Songbad tong ha, kma tong ha, aboro je newspaper wo je bung sakhouh ye, soikhouh ri ye ksaih rimo khupor khe, phainai election, Lok Sabha election bo taoh buskang wo phainaima no joto si ou, bo tal pai ye buskang wo ong naima tong ou. Hing khe abo Lok Sabha election no kaso naima ni baoh panda ba aboro pal ri sung ya khe tongnaima, boycott khe naima, Bru jati suh, Bru ba Reang baithang suh khe ong ye tongnai rao le keha pho abo no chung le pal ri sung khruh ya ba abo no chung le keha pho phaing ri khruh sung ya hing ye je bung keha soi rimo. Hing khe mami hing khe gbangma ro tre points bo tong ou, kma kma jama no tui ye kma no chai ya ong ye bkha dugu nang ye bung abo kau soi ya, aboro pho no sasa mention khe ou. Khe Bru ni bsing yo keha no pho minister ri yag yagmo rao, aboro no tui ye, akhe asuh Tripura wo Bru, Bru gbangma phi ye tong pho, gona la ya khe ye being bai, being asuh pho chung no care khe ya khe ye ongphimo rao, aboro no bkha dugu nang ye se bung pho abo keha khupor soikhouh ri ou. Khe abo ni baoh ye no khnai yo chini bromnang Babu Joy Reang bai songrongma mthoh ni, Bru songrongma mthoh ni Vice President bung bai khe ye khnai sarui yo phoning live interview tongnai, arphuh nrao srai srai bung kma sa, bung no ang sung ye nrao ni buskang wo khnari nai, khe bung je kau samo rao nrao khnai sarui yo srai srai khnamai nai. Hing khe boro wo ang samchumo khe, je bo chini Vice President, Bru songrongma mthoh ni Vice President, bromnang Babu Joy Reang, je bung kau samo, aboro wo le asuh so gothe ya khe le ma le ma tong ya, tma hing khe bkha dugu nangmo, ba sasaoh ni baithang ni baoh panda wo bkha samo tongmo ni baoh panda wo se bung soikhouh ye sikhouh ri khna ye ma choung ou. Khe aro mi boro le chung kha bai choung ye tha sing khe joto se pal rikhruh le rikhruh naima se klái le klái tong ou. Himba arpho tre baha brouh rao khe brekhe mchi ye bung no mung hamya sa ye tong ha, ba bung no chá ya ong ye tong ha, abo le ang sipai ya, jan jan ni choungmo ba. Are pho no kha bai choung ye nai sing khe, boro je bung soirimo abo pho chung pah le kau boilong pai ya na, pah le chamo hing pho no hingpai mai ya. Arpho kauthai thaichi sa yag thing yo, thaitham thaibroi jora le chung kau boi khe ye rom ye lanaima kauthai rao pho tong khna ye ma chung ou. Tma hing khe, nai di, chung bo Tipra Motha ni bai khe ye je ma tang khe onglaimo, agreement sign onglaimo Delhi yo, Tipra Motha bai tre central government, state government, abo dei khe je Tiprasa accord sign lai thing yo, arphuh wo pho chini Bru rao no le keha no pho pal sign soi nang ya. Delhi yo kma kma salai ye sign onglai ha kma kma ong, je sakhouh ye khnarima abo no asuh no khna ou, tre mungha pho khna ya. Keha pho Bru rao no pal pho sign soi ya aboro pho, hing khe aboro pho gona khe ya dei no klái ou. Hing khe abo ni khuiphi ye, being le gbangma minister kma kma je chamchumo sung lalaipai ha. Chini Bru pho MLA experience khe ongso ye tongnai, borsi borsi MLA tangsa ye nuhkha, borsi ba borsi chi abo dei khe tangsa ye tongnai, 5 years, 10 years experience ong ye tongnai MLA rao pho tongpai ou. Arpho brao no pho maha pho tre brao ni sahka achouhthai kchu wo lasing yagmo ba bailai yagmo brao no pho no chung nai ye nuh ya. Jepho Bru ya naima le mmung se nai ye nuh ya khe ong ye tong. Khe abo rao no nai ye nuhmo ni baoh panda wo se baithang thangha ongmo dei saoh ni, baithang no bodei khe being bai gona khe ya dei khe nuh khe, sisa saoh pho no, saoh keha keha wo lachima sa khe pho no ma tongphi ou, khe being bai gona khe ya khe ong ye tong sing khe chung lachithai pho no klái. Khe abo ni baoh panda wo se bung pho soikhouh ye abo dei khe bini bkha dugu nangmo kaukma rao no sakhouh ye, soikhouh ye, sirikhouh khna hing ye ma choung ou. Khe nrao le brekhe ye choung, nrao ni choungmo rao le tma, nrao pho comments dei khe siri di. Khe nrao ni comments rao, nrao ni choungmo rao no nai nai ye, tre bo ang nrao no kau reply ri ni choung nai. Hing khe taoh wo sisa nrao no jora ri ou, comments khelai di, nrao le tma samchu bo no tui ye le. Okay. Nai tongnai o. Khe taoh wo chung recently, miya de, miya wo no, miya de ongphi ha, miya saha skang de ongphi ha, chung nai ye nuhphi ha, abo dei khe keha sakhouhpaimo ni yakgu wo, tre keha uchih brao pho Bru songrongma mthoh ni no ong khna, Bru songrongma mthoh ni ye no Dergang, Dergang Moyon ni Haphaih Chudri. Derga Moyol ni haphaih chudri ye je press meet khenai rao bini loge wo tre bo tong ou. Brao khe saphi ha, o skang poila khupor ksaih naiha, bung no blame khe ye, ba bung no mung hamya sa ye, brao khe press meet khe phi ha. Chung le ba khe bung sakhouhmo le, chung le mungha pho sisoingmo kroi, chung le boro le mungha pho bung no le pal ri khruhmai ya. Je abo je bung sa thanngmo, abo le pah ha, bini je bung choung ye samo se, bini saoh keha choung ye, bung sakhouhmo se hing ye, tre dolha rao khe bo press meet khe ye uchih ha bo no sakhouh phi ha. Khe abo ni khuiphi uchih tre waiha chung miya wo nung khna, nrao nai nuh khna. Uchih ha chini Vice President Bru Songrongma Mthoh ni chini bromnang Babuji Reang, bung no, bung bsaoh no uchih ha tre waiha brao ma tang khe press meet khe uchih sakhouh phi ha. Je skang wo samo abo kau kau no tui ye no saphi ou. Khe abo dei khe je khe pho election boycott khe nai, Lok Sabha election no chung boycott khe nai ye no miya wo uchih saphimo khna phi ou. Khe abo dei khe ong mi, buskang wo le bre onglai nang no samai ya, mthoh bai mthoh, songrongma mthoh bai songrongma mthoh, brao kching brao de khailai nang no si ya, buskang wo le. Khe brao kching brao se kau baha se kroi ong tong rao, brao kching brao se kau baha mo se nuh ya. Songrongma mthoh bai songrongma mthoh khe ba, keha vice president ongnaiha pho, bung keha kau sakhouh phi gra khe, ojang president tongnaiha de, haphaih chudri de, moyol chudri de, je phi tong pho, bung pho keha mthoh kching mthoh le nangkhruhlai phi tongnaima wo se, brao kching brao se kau phelai naima salaimo rao khna ye tong ou. Hing khe aro mi buskang wo bre onglai nang no si ya, brao ni mthoh kching mthoh wo se, mthoh ni bsing yo brekhe jora wo ma tang onglai nang no si ya. Being bai le brekhe onglai nai, brekhe souhlai nai, abo le hakchalma ni kau skou. Brao kching brao wo se brekhe onglai nang no samai ya tong ou. Taoh wo ni je brao press meet khe khe ye salaimo ni dei yo ha sing khe, chung je nai ye mchimaimo ni dei yo ha sing khe, hing khe brao kching brao se kau baha kroi hing ye chung boro chini yo srai srai simai ou. Bru songrongma mthoh bai Bru songrongma mthoh rao kau baha kroi hing ye chung simai ou. Hing khe Vice President keha mthoh khe bung pho keha houhgra, bung no pho keha brom ri ye tonglai naima, brao mthoh kching mthoh wo onglai ha sing khe, kau sakro phi ye tong pho, personal dei khe kauma lama salai phi ye se mchilai naima ongmo zaga wo, abo le maiphi ya mani direct press meet khe se tre lachi phnuhlai dei khe keha no brom rilaimo kroi dei khe ye kau salai phi ou. Khe boro ni ching yo no chung srai srai khe sikhouh ye lamai ou. Brao ni je mthoh bai mthoh wo pho se kau baha kroi hing ye chung simai ou. Hing khe brom rilaimo kroi, respect rilaimo kroi hing ye chung simai ou. Hing khe bodei ma rao khe keha brouh ongnai kha dugu ri ye kau sa thar ha sing khe, bini kha ni kau no mchinai ha sing khe tre keha brouh personal wo kau salai mi, brom mthoh kching mthoh, abo rao ong ya mani jan jan ni se wang wang tre keha phai press meet khe phai nai, tre keha phai press meet khe phai nai, o tre keha moyol chudri waiha, haphaih chudri waiha, tre tma tma chudri waiha, joi waiha waiha sal boi waiha press meet khe lai nai. Keha khe tre keha no taohsa hamya te khe saphi nai, keha khe bo tre keha no taohsa hamya te khe saphi nai. Abo dei khe brao kching brao wo chudri mthoh rao, songrongma mthoh rao kthalai ya tong ou. Hing khe bo no brekhe kthalai nai abo se nai yag naima jora ong tong no thing yo. Abo le mai ya man se brao kching brao se khailai naima onglai tong ou. Khe abo ni baoh panda wo se tini ang bo live streaming wo bo kau no sakhouh ni hing ye, nrao joto bai khe tini kauma salai ni phai mi se. Nrao pho nai ye nuh tong khna. Khe boro ang samchumo khe bo se, je ja mthoh pho mthoh, je NGO mthoh tongnai rao. Khe bo le je taoh wo bo Bru songrongma mthoh ong se, mthoh ong ya pho, nung ang pho bo le samar tong. Saoh ni baithang wo abo dei khe being bai ma tang khe gona khe ya khe ong ye tong ha sing khe, ba saoh ni baithang no lachi songha khe khe tong ya sing khe, bkha dugu nangmo le joto pho sa naima ni joto ni samar tong ou. Hing khe abo sa thing yo le chini Vice President Babu Joy Reang le bo le tma jora chayamo kláiphi ha, abo rao pho chung mchi ni nang ou. Hing khe abo bung samo ni bsing yo le asuh so chayama points rao le tma, abo no pho no chung naikhouh ni nangphi ou, akhe mchi ye lama points le tma tongphi, abo no pho no naising khruh ni nang ou. Hing khe abo ong ya mani direct direct press meet se khelai ou, press meet se khelai ou, sa khe no taoh le mobile tongmo ba media pho kláima, je thing tong se media ongmai ou. Akhe taoh le press meet khe ni pho kláima song ha. Sra khe no press meet, sra khe no press meet. Taoh khnai khe, o tre raikchak kma kma, tre kma kma tong phola. Kaiskau rai de, tma tma rai rao de, brao press meet khelai phi nai nai. Abo dei khe mthoh bai mthoh se sagruhlaimo, sagruhlaimo, sagruhlaimo kau se thir kroi ka bi khe. Bo khe no mthoh rao ni mai ya. Bo khe se joto je NGOs mthoh khe ong ye tongnai rao, NGOs mthoh bahchamo le je ja mthoh pho keha baithang ham panda ni baoh panda wo, Saoh ni dopha ham panda ni baoh panda wo se NGO sungthoh le joto pho bahchalai ou. Khe abo dei yo baithang ni samung no se tang yag naima, baithang ni samung no se bkha ri ye tang yag naima, je janja ni yakmar, je janja ni maimo, Bru chudri mthoh rao ong khebu, brekhe ye Bru dopha ni bsing yo bichar achar khe yag nai, brekhe ye tuidu yag nai, abo no se haba lanai kaham khe ye. Abo ong ye mani tre politics kha bai waiha, dormo kha bai waiha khe hahsa khe NGOs wo phai ya thanng ou. NGOs mthoh ong ya thanng ou. NGOs ni meaning le non government organization, hing khe tre politics saya rao, dormo saya rao se. Bo ni hing ye hah ya rao. Abo khe bo ye dormo politics no khui ye NGOs ni samung tangnai asing khe, non government organization ni samung tangnai asing khe, mthoh chai khe ye kau baohha khe samung tangnai nang ou. Abo ong ya asing khe, mthoh bai mthoh se, keha ni kau tre keha khnamai ya, keha ni kau tre keha khnamai ya onglai tong asing khe, mthoh le ju no raoh ya no tongnai nang ha. Khe taoh bo brao maha ya, tre pho bangma bodei tong ou. Ba khe se chini Bru ni je NGO sungthoh tongnai rao le mthoh rao mi ya, kau baha kroi ong se. Taoh bo se mthoh bai tre keha mthoh buskang buskang are khe achouh ye kauma salai nai hing khe, somoi sraha pho se achouh ye mkhang naisunglai khe ye kauma salai mai ya, asuh jora je kthalaimo hammo. Houhgra houhgra tongnai rao. Bo khe se mthoh rao mi ya ong ou. Mthoh rao nai ha sing khe, kau bo hanglai ni nang ou, keha bai tre keha skang brom rilai nai sini nang ou. Brom se rilaimo kroi keha bai tre keha, keha khe taohsa silai mdei, tre keha khe tre taohsa silai mdei. Saoh ni simo no se ktor khe toilai ou je pho. Ang pho bini slái tola ong chu ya, nung pho bini slái tola ong chu ya. Je pho sisa ying ha le kchu khe tong chu kau. Abo khe ong se thalai mai ya ong. Khe tre tre NGO sungthoh rao pho gbangma tongpai ou. Chini Bru le NGO sungthoh le tuke tha sing khe tuke pho lapai mai si ya bangmo le. Abo mthoh khamo suh samung cha sing khe, bethe haba kanaima song ha Bru jati ni baoh ye le na, Bru dopha ni baoh ye le, bethe haba kanaima song ha. Nrao sasaoh bo tuke nai ra de, ang le mmung se maipai si ya, nrao se comments dei khe siri nai ra no, tuke khna nai ra. Kma kma mthoh, kma kma mthoh bang thanng ramo sare hingmo si ya. Taoh YBA rao, BSCO rao, borao le common se ong ha. Borao no le joto si ou chung kaham khe YBA, BSM, borao Bru snungnai mthoh, borao to student ni samung, snung ye tongnai lekha pora snungnai rao ni samung. Brao le brao ong ha. YBA bo Young Bru Association, brao bo brao ni buju ong ha. Maha problem kroi. BSCO pho no, BSCO je brao maimo jora le brao bo samung tang tong ou. Je saoh ni culture no, saoh ni society no brekhe hampanda tuisanai, saoh ni culture no brekhe drao ye tuinai, abo rao no chini BSCO rao pho no tuisa ye tong ou. Hing khe abo dei tre tre pho se kma kma mthoh bangma re se si ya, Bru broi mthoh, BBM pho, BCM pho, BSM pho, BSA pho, akhe tre tre tma tma song ha si ya. Hing khe akhe mi, bo tre maha khe ang samchumo. Bru broi mthoh hing ye je mmung le khna ou, waisu press meet rao le khna ou. Bru broi mthoh rao hing ye. Hing khe bo Bru broi mthoh ba, buktema borsi ni ching yo bahcha phi ha. Akhe Bru broi mthoh ni captain le sbo phi, ba president, akhe assistant, secretary song rao, secretary song rao, tuidul ye tuiphang tongnai rao le sbo phi. Abo rao pho simchum se are hing si ya. Bo se tini lasing pho Bru broi mthoh hing le salai ou. Bru broi mthoh ni houhgra tuiphang le sbo. Tini lasing pho si ya pho. Ang pho si ya pho, nrao pho si ya pho nang nai ang dei no. Abo dei se ong tong pho. Akhe mi, Bru broi mthoh se boi boi soma ni NGOs mthoh tong ya sing khe, ang Bru broi mthoh rao no keha message ri ni mchu ou. Bru broi mthoh rao le buktui buktui yo chompai tong ye nuh yagpai tong klái. Taoh khe dei je mphang bo brouh maha ha de pungpai tong. Bru broi mthoh rao je ja pho Bru broi mthoh ta sing khe ba broi rao bo ye le specially samung tangnai ya sa khe kaham khe. Hing khe abo dei ta sing khe somoi yo bangma hamya chaya somoi bo souhphai ye thanng ou. Laipai ye phaimo somoi rao pho ongpai ye phai ha. Chini Bru baithang ni sahka wo pho ong ha, ba chini Kongbara ni sahka wo pho ong ha, chini Bru broi rao ni sahka wo jat jat hamya ongmo rao. Akhe tre tre pho no, being bai hamya khe ongmo ni khuiphi pho no, sasaoh wo, sasaoh ni para wo, sasaoh ni society yo tongmung chámung discipline kroi ongmo ni tate yo khe ye, bari khe tongmung nathal khe onglai ye tongmo rao. Abo deima rao wo le tma mi mkoih phiao ye nuhsing ya, tma mi haba la ya ong ye tong, Bru broi mthoh rao le. Hing khe tre mungha kau, YBA ni kau no sisa samchu ou. Young Bru Association le bethe phaingnang khe no ma tong ou, Bru juaing thoh rao le. Hing khe samung tangmo pho no sra pho no sra ou. Arpho, boro tre kha kau ang samchumo khe, YBA hing le mmung le khnaphi ou. Bo se je phuh wo pho mahasuh onglai yag nai ha sing khe ba mahasuh samung na sing khe YBA rao pal ri khroh naima samung ha sing khe broi rao no le tma mi nai nuh ya. YBA le tma je Bru chla rao ma chouh dong ha YBA le. Broi rao le kroi kha ni klái. Broi rao le YBA ongmai ya ni klái. Bo tha question ang YBA rao thing yo sungchu ou. Joto central phongtho, je phongtho, YBA rao thing yo sungchumo, broi rao no pho taohsa loge tuising ye taohsa strong khe ni nang nai ye ma choung ou. Je thing zaga wo pho YBA ri ya khe, chla rao no le nuh ou, bo se broi rao no le keha bo buskang phaimo nuh ya. Broi rao le mtui yo chompai tong. Bo the kau sungchu ou. YBA le chla broi nang ya. Bru baithang ong ha sing khe pap se YBA pap se pal ri nai se. Kha khe mo zaga wo je zaga nai pho YBA, YBA mung khu khe broi rao ni bkhang le waya pho nuh ya, nai pho nai chung sa waya suh le. Bru broi juaing thoh rao ni bkhang rao pho nai nai chung mi. Waya pho nuh ya kho ni. Nuh khe je chla rao no mungha, je chla rao no mungha, YBA no nuh khe chla rao no mungha sa ha. Broi rao pho waya suh le phai di, buskang wo phai kau rao sa phai di, abo khe se tre phaimai ou koi. Broi rao pho phai khe se tre, nrao no pal ri khruh nai koi, broi rao pho tre motivate ong nai. Nrao broi sikhla sikhla lekha krung krung rao se jati ni baithang ni samung tang sing khe, juaing thoh ni samung tang phai sing khe, hahsoing phai sing khe, yapri se khruh sing khe, bo se mthoh khamo le borsi bangma lai ye thanng ha, tini lasing pho YBA hing ri khe Young Bru Association rao, Bru juaing mthoh rao nangkhruh phaira de, akhe nangkhruh mpho, akhe rao manglai mpho khna khe broi rao le kroi. Sring ba pho kroi. YBA le only chla rao ma se ong khna. Bru chla juaing mthoh rao hing se first lai khe hamsi nai ha. Bru juaing mthoh phai ya mani. Abo dei khe wa khe mention khe sing kha. Broi rao no pho joto no request khe ou. Nrao, saoh ni baithang no hamya ha sing khe, saoh ni baithang no maya ong ha sing khe, jati ni samung wo bkha rilai na. Je chung bsa jora mai, taoh ang no pal sai mi nrao no bo kau sakhouh khnari mi hing ye, ang nrao slái sini krung. Jati no maya ong mi sahal bai hor bai thumai ya, chámai ya khe rang khri khaoh ye tongmo kau pho no ong ya. Arpho je chung maimo ni jora wo, pa samung le chung pa le khe pi mai ya, arpho je chung maimo ni dei yo le chung nangkhruhlai na hing ye pal saimo se. Hing khe baha bo le taoh chai ya phung mai ou, bo kau samo khna ye khna slái nai rao pho tongmai ou, arpho je nrao ni bchimo se abo le, nrao choungsuh ye nai di, bchimai nai kaham khe ye. Hing khe abo ni baoh panda wo, je jang mthoh pho bono, bo ni baoh panda wo se chung mthoh rao le mai ya khe ong ou. NGOs mthoh le gbangma no, gbangma no step la ye je bahchamo, brao ni je aims and objectives le pah ha mthoh se kaham se. Taoh, for example, chung di YBA, Young Bru Association, boro khe Bru juaing mthoh, je ba wo pho, kaham wo pho, hamya wo pho, yaktouh phaingnang rao, phaing ri khruh nai rao, je ja bini bai thoilai nai de, thanglai nai de, samung kaham bo ye de, hamya bo ye de, ong le yag nai ha sing khe, spo le skang yapri se hing khe, Bru juaing mthoh rao skang yapri se. Hing khe Bru juaing mthoh rao le pah samo se tang sing mai ou brao le, ma mi khe juaing mthoh rao mi. Mungha pho wang khe samung mmung wang khe la ye mthoh bahchamo ong ya baoh ye. Hing khe tre tre mthoh rao khe pah samo tang sing mai ya. Abo rao khe tma baoh ye, abo pho sa khnari nai, abo rao khe bo ni baoh ye se. Taoh nai di, BSCO ong tha ska. BSCO, khe bo BSCO ni full form khe Bru Socio and Cultural Organization. Hing khe borao khe je chini tongmung, akhe chini tongmung chámung ba chini kaimung chungmung rao no tuisanai rao, akhe para khor society no hampanda khenai rao. Brao ni khe wang se mmung chini se si ya, BSCO hing khe Bru Socio and Cultural Organization ong tha sing khe. Brao khe jebo society bai culture no tuisanai rao hing ye chung kaham khe si mai. Hing khe aro mi brao khe pah samo maising mai ya khe tong ha. Mai le maising mai ou, himba arpho brao ni samung ni deing yo ha sing khe, brao ni specially je mmung mthoh ni mmung deing yo ha sing khe, brao khe abo no bangkuh khe phai ye tong. Hing khe abo ni khuiphi ye, BSM, Bru Snungnai Mthoh, brao pho no brao pho snungmung ni jila wo brao ni khe wang samung, Bru Snungnai Mthoh tong ha. Khe brao no pho chung mchi mai ou. Khe abo ni khuiphi ye Bru Chudri Mthoh hing tongphi ou. Bru Chudri thanng ha sing khe brao khe tma khe nai. Para wo being bihih bsai ye tuikhaihlai ha, bihih bsai ye kaohlai ha, tainglai brum de bahlai ha, arao nung de bahlai ha. Je jabo society yo mungha suh hamya ong thanng ha sing khe, brao khe abo no nai ye, phrung ye, hamlai rinai rao ba buju khenai rao, brao samung khe abo chung srai simai ou abo pho. Khe abo dei khe ye tre tre mthoh rao khe pa ha jan jan ni samung ching yo chung brao ni tangmung pho no si ye lamai ou. Khe bo sa pho YBA ong ha sing khe, Bru Juai mthoh ha sing khe chung, bo khe all rounder khe chung samai ou, pa samung pho hahsoingmai ou YBA rao le. Khe abo ni baoh panda wo se YBA rao se pa slái tre taoh sa strong pho ni nang khna hing ye ma choung ou. Hing khe, phai di taoh le chung chiha, tang ni topic wo phai bai phira na, je chung tini ni topic mano tui ye sa ni phai, kau sa dei sa dei sisa tre tre no pho no example lai ye ma sa soing ha. Hing khe, taoh bo buskang Lok Sabha election le jepho Bru jati suh le jepho boycott khenai no klái le klái tong ou. Chini Vice President Bromnang Babujoy Reang samo dei asing khe, bung le je tre wa press meet khe sakhnang kha, jepho chung le bkha chung srai khong ya sing khe, chini bkha chung khasrai mai ya sing khe, jepho boycott le khe khaoh nai, khe khaoh nai no sa ha le. Khe abo dei tong mi, tre kha ajang Dergang haphaih dong ha, ajang Delwai haphaih dong ha, tma tma haphaih dong ha, brao khe saphi nang kha. Chung le bo le boimai ya, chung le bini kau le khnamai ya. Bo le je bung choung chámo se salai tong khe, akhe mi brao chini brao se khai khe khailai ma tong taoh le. Are mi songrongma mthoh bai mthoh khailai mi le khani hor chounglai se nai, are mi brao lai nang no samai ya, buskang kau ba. Arpho boro khe ang kau samchumo khe, sisa je mthoh wo tongnai rao, president pho ongthou, secretary pho ongthou, akhe vice president pho ongthou, je pho no ongthou, kaham khe ye personal dei khe ye taoh le, na khe ye berai lai ye nouh krungha bo pal khe malai ye kau kichalai mai ya pho taoh le gbangma lama tong ou. Facebook, WhatsApp group dei pho kauma salai mai ou, WhatsApp group dei pho krungha bo pal khe ye kauma salai mai ou, phone call dei pho no kauma salai ye mchilai mai ou, kau kilalai mai ou, abo dei khe gbangma lama tong ou, taoh le technology ni jora se. Khe skang dei khe berai berai abo dei khe ma tang khe achouhlai kauma salai tong pho nai. Khe bo khe ongphi tongmo ni bsing yo pho, brao chini brao se buju onglaimo nuh ya. Keha khe bare khe sao, tre keha khe bare khe sao khe onglai ye tong. Khe are mi bre onglai nang no samai ya buskang le. Nrao le brekhe ma tong, bo brao no tui ye khnai yo ang phone in live interview, live phone interview lanai. Je poila wo bo khupor bsaihkhouh rinaiha, bung bai khe chini Vice President Bromnang Babujoy Reang bai khe Bru Songrongma Mthoh ni, bung bai khe khnai sarui yo phone in live interview bo channel wo nrao nai ye bsong nai, Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe khnai sarui yo se ma kma no so tui ye, bung le abo khupor no bsaih riphi ya khe bini taoh buskang wo bini choungmo taoh jora bung choung tongmo rao le tma brekhe choungphi tong abo no pho chung khnai yo silai nai kaham khe ye. Hing khe nrao ni je kau sungchumo rao ta sing khe sisa, nrao comments dei khe ye sungmai nai, bo brao ni kau no tui ye, ba bo chini Bru Songrongma Mthoh rao ni kau no tui ye. Nrao le brekhe ma tong yo, sa salai ye nai ra di comments dei khe, nrao ni comments sisa naisao ye tong ou. Ok, nai ye tongnai joto takhum khuro comments wo topic no mchi ye comments khelai di. Borok bahlai grum tong ya mani uaingsouh ye, nrao bahlai nai khe personal number rilai ye bahlai di. WhatsApp dei de bahlai nai, bukhe dei bahlai nai, nrao personal dei khe krunglai ye bahlai di, comments wo bahlai sing ye ta tonglai di. Nrao bai kauma salaimo le, nrao bo sasu de idea ri khruhmai no, sasu de question, taohsa kau sanaima ni, taohsa de phaing ri khruhmai no ye se, nrao bai le pal khe kauma salai ou. Are mi tak bahlai di, nangmai ya kau sa ye boro wo. Nai tongnai gbangma tongpai ou, houhgra bai chrai bai, are mi comments nal krima rao ta khelai di. Nrao ni comment sisa naisao tong ou, nrao je samchumo ba question rao songchumo tong ha sing khe nrao sisa question khemai nai, kau sungmai nai, live chat di khe taoh nrao no jora ri ye tong ou. Nrao je kau songchunai ba bo brao ni topic no tui ye, masuh tre akhe akhe rao pho nangkhouh hing ye samchumo rao ta sing khe comments khe di, joto live chat wo je nai ye tongnai rao nrao no taoh wo jora ri ou. Khe keha pho asuh comments khe nai kroi na, kau sungchu nai rao pho sungchu ya na. Khe aro mi live streaming khemo pho no sisa baluh sa thanng ha, 30 minutes kai tong ha. Khe abo ni baoh panda wo bang, somoi bang khe kau sa pho no asuh ho ma tang thaih ya. Khe aro mi je sanaima le sapai nari ha, khna yo se clear khe kaham khe ye Vice President bai khe kauma salai nai. Khe, khasouhnai Bru, chini Bru rao sa philak nai hana. Abo no srai sa sing khe knowledge kroi baoh ye de philak ha le si ya, are khe bkha hamo jolai thing de philak ha si ya. MS Lal, MS Lal Chuano, Lal Chuanoma. Lal Chuanoma, buju mai souh ya le. Okay, nung taoh wo live streaming wo phai ye tongmo mi buju mai ya chong nai, poila chini nai ya hingmo ni bo panda wo. Tini ni topic khe je taoh wo recently ba bo lai thanngnai nougkha sala salnoi skang wo chini keha Bru ni bsing yo Bru songbru mangpho rao brao ching brao wo press meet khelai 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 khe ye ja ja kau keha khe tre keha no khe sao, tre keha tre keha no khe sao khe ye sagruhlai tongmo, abo ni topic no tui ye se tini bo live streaming wo khe kauma salai ou. Abo ni baoh panda wo nung poila chini yo nai yagmo ni baoh panda khe ye bchimai ya tong se khna nung bo live streaming pai ye uchih atre waiha repeat khe ye video nai mai nai, arphuh nung yaphang chini yo naima sing khe kaham khe ye bchimai nai. Khe ang asa khe ou nung kaham khe buju mai khna hing ye. MBR Bru, ma chini Bru rao ba mthoh khamo le gbangma arphuh keha mthoh no pho kaham ma khe no nuh ya ata. Okay. MBR Bru arno je time pho sapai ye khnari ha ang, kau baha kroi akhe kau kti lalaimo bethe bang ya, kau burdi chálaimo, kau kti lalaimo kroimo ni baoh panda wo se mthoh phaing kroi, akhe mthoh ma tang khe ye phaing haba kamai ya ong ye tong khna, mthoh chaihmai ya ong ye tong khna ye ma choung ou. FF Sayam, Bru rao bsong bangmo le, Bru rao bsong bangmo le tma hing sa thanng ha. Naislehmo se. FM Sayam, mano choung ye nung le naisleh ya, ang le abo le samai ya. Mthoh bangmo le hamo, hammo le bo se bangmo sning jan jani je responsible, jan jani je akhe samung khe nai hing ye yachaoh ye je mthoh khamo, abo samung no se kaham khe bkha yaphaih ye tang ni nang ou. Abo asing khe mthoh bangruh le samung chuhmo tre bangruh samung nai. Uman Bru Chongpreng, chung no le gurpai rao le, brouh le siri pho chung ni se ong ha. Ma chaya ma nung ya pho joto takhu rao no sa le khe. Bru le tma so khe khe ham no sa nai ga, aini question, kau kti ri lai, nai ga na. N Meska, N Meska ni comments khe, Bru le tma so khe khe ham no sa naigra, aini questions kau kti rilai lalaigra na. Okay, kau sungmo kaham no chini N Meska. Hing khe boro ang akhe khe khe se ham ou hing ye le nono kau kti le rimai ya, arpho aini choung ye jang samchumo ni deing yo nung sung ha ba, sisa ang no sa ni chu ou. Chini Bru le tma khe khe ham no hing khe, chini Bru khe naima le bethe samung le gbangma se tong ou. Hing khe tongmo ni bsing yo poila wo je NGO mthoh ye tongnai rao, brao specially je ja mthoh pho mthoh, mthoh le mung gbangma mi bo, bo le sapai mai si ya. NGO mthoh ong ha sing khe, pa ha jan jan ni mthoh boi mthoh boi yo kau kti lalaimo kaham nang khna ye ma choung ou. Kau kti lalaimo kroi, akhe kau burdi lalaimo kroi mo ni baoh panda wo se je ja wo pho askasa wo samung apply khe nai ha sing khe brao maha ready kroi khe ong ye tong ou. Khe abo dei no samung pho no chuh ya khe onglai ye thanng ou. Hing khe taoh bo maha keha keha mthoh ya, pa mthoh se are hing ye se. Hing khe abo ni khui ye tre tre jati ni baoh ye pho chung fund rao pho tuisalai ni nang ou. Hing khe fund rao pho kroi thing yo chung aboro pho bethe khe chini phaing baimo tong ou, chung phaing souhmai yagmo tong ou. Je ja mthoh pho NGO mthoh le gbangma no tong ou, taoh for example, YBA mthoh rao no pho chung nai ye nai di. YBA mthoh rao pho mmung wo se YBA Bru Juai mthoh phaingnang rao hing ye chung bkha wo sama khe ma tongphi ou. Boiboiso nangmo somoi, rangkhou poicha ni nangmo somoi ong tha sing khe YBA rao pho phaing kroi ong ye thanng ou. Tma hing khe chung nangkhruh yagmo ni baoh panda wo, chung support khe yagmo ni baoh panda wo. Brekhe ye support khe ya hing khe, chung support khe yamo khe je ja NGO mthoh no pho, chung khe jati yo rangkho poicha tuisalai nai si ya, fund tuisalai nai si ya. Chung je somoi yo fund collect khelai ha sing khe se, fund tuisalai ha sing khe se, rangkho poicha tuisalaimo tong ha sing khe se, chung phaing rikhruhmo tong ha sing khe se, abo yaktouh phaingnang rao hing ye bahcha ye, buskang bini buskang buskang bahcha ye, samung tang ye tongnai rao pho brao pho tre bkha rao mai ou, tre mthoh pho no rao mai ou. Bo se chini baithang wo chini dopha wo khe nai nai ha sing khe, je ja mthoh pho nai di. Financial wo se bethe khe phaing kroi ong ou, fund wo se rangkho poicha wo se phaing kroi ong ou. Khe abo rao no pho chung joto Bru baithang ye se ha sing khe, Bru jati hing ye je sasaoh wo ma tong ya ha sing khe, chung bodei rao no pho para boi para boi ni pho lekha pora nang pho ongthou, kroi pho ongthou, tang chánai pho ongthou, bura burchouh pho ongthou, chrai nching yo bura burchouh lasing ye joto lekha pora nang bai kroi joto lasing ye chung bodei rao no pho khaphang rilai ni nang ou, je ja mthoh no pho chung. Taoh nai di, chini brouh le bethek bangma no, chini Bru rao le bethek bangma no ha. Taoh wo le census tre waya khe khe 4 lakh, 5 lakh ni slái pho se sahka rao ong nai se bangmo. Abo dei khe ye ongphi ye tong pho, chung keha mthoh no pho phaing kaham khe rimai ya. YBA chini juai, chini baithang ni, chini dopha ni phongda rao no se chung phaing rikhruh mai ya. Khe bo jama rao no chung strong khe ye, kauma salai ye, joto khaphang rilai ni nang ou. Bru baithang wo ha sing khe, baha baha rao le taoh pho mchi ya rao tongpai khou. Khe waiha waisu, keha suh NGO songthon dei khe ong ye, para para boi rao berai ye, nouh khongha ni rizaha de ong ha, akhe kurnoi chi de ong ha, abo dei khe rang khangmo rao no pho rang ri ni chounglai ya, khaphang rilai ya. Rang ri ni choung ya means ma, bkha yaphaih ya. Abo dei se, je khangnai rao chápai hoih nai choung ou brao choungmo khe. Je khang ye abo dei khenai rao brao chápai hoih nai, jati yo tma samung chunai tong. Abo dei khe mchi ou baha brouh. Arphuh no taoh wo ni generation brouh le asuh abo dei ma choung ya, mchi ou, sanai pho no nangthaih ya. Arphuh specially je sisa, bo 1950, 60 ni maisinai dol rao. 1950, 60, 70, 80 rao ni dol rao, sisa abo dei khe choung naima khaphang tongpai khou. 1980 ni tola ni brouh rao le, sisa le sanai nangthaih ya suh ou. Abo khe mi sisa chung chini lekha pora kroi re, kroi re khongnai rao. Hing khe lekha pora nang rao le si ou, brouh cham, brouh houhgra pho no si ou, burchouh burai pho no si ou. Arphuh specially lekha pora kroi rao, khe lekha pora kroi rao pho no sinai le si ou, arphuh si ya bang ou. Khe brao no chung kaham khe ye message ri ni nang ou. Kaukti brao no pho brao ni khunju wo, brao ni bumtong wo kaham khe khrap khe ye hahmaimo, abo brao no chung sakhouh ye kaukti rimai ni nang khna hing ye ma choung. Hing khe nai di, taoh wo chung je ja pho fund tuisalai ha sing khe, chung khrouh chini Bru baithang wo brouh bang ya hing pho taoh wo 5 lakhs jora pho se choung nai ra di, 5 lakhs hing khrouh. Laukha, laukha ba, basuh ong ha, 5 lokho. Basuh brouh ni bkhrouh no tuke pho se, bkhrouh bo yo khauchi, khauchi, khauchi khe ye chung nangkhrouh ha sing khe, bsa phai thanng no, isap khe nai ra nrao sasaoh pho. Bkhrouh bo yo khauha khe ye nangkhrouh pho se 5 lakh phai tong ou, lakh kha ba phai ye tong. Hing khe, aboro ni bsing bang ya khauchi jora se nangkhrouh nai ra di no. Khauchi jora se nangkhruh ye nai ra di, khauchi nangkhruhmo bai brouh khrouh, lakh kha ba, 5 lakhs brouh bkhrouh into khe nai di, bsa rang phai thanng. Hing khe bodei khe ye chung joto khaphang baha khe ye srao ye chung rangkhou poicha fund dei khe pho nangkhruhlai ha sing khe, bsa chung phaing rao mai no, abo chung choung ye lamai ou. He, abo ni baoh panda wo se chung chini juai mthoh rao no, chini YBA rao no phaing rilai nai ye ma choung ou. Hing khe YBA mungha ya, tre tre mthoh no pho chung abo dei khe no phaing rilai khruh ni nang ou. Hing khe chung phan se main nangmo le. Taoh wo jati ni baoh ye houhgra zagra bai thanngmalai ye kau sanai pho. Taoh, for example, Prime Minister bai thanngmalai nai ong ha. Sbo ni rang bai thanng nai, YBA ni president le bukti ni rang bai thanng nai, bini le beton de tong. O bo BSCO ni president tongnai, bini le uang khe bung le beton mai tong de, salary mai tong de, mai ya. Sasaoh ni dugri ni rang bai se, houhgra zagra bai malai ye kauthai thanng ye salai pho sasaoh ni pocket ni rang bai, sasaoh ni dugri ni rang bai se, thanng thanng ye malai ye kauma salai phai nai se. He, abo dei khe tong ha sing khe ba, ang jati ni samung tangnai bkha búthaih ye tong pho, ang president, ang YBA ni president, ang BSCO ni president, ang jati ni samung tangnai bkha búthaih tong pho, ang sasa wo rangkho poicha kamai ya sing khe, ang no waichu buskang buskang bahcha mai nai, waichu buskang hing ye tongmai nai, nrao sasa choung ye nai, nrao choung ye salai nai. Ang le bsa rang kamai nai, jati manang ni samung tangnai khe bo ang saha ong tong khe, brekhe ang le phaing kamai nai, nrao khe bo nangkhruh ya, lo lo naipai tong nai. Abo dei tong khe brekhe phaing rao mai nai. Chung chounglai ye nai na. Khe aro mi buskang wo chung jati ni baoh ye, Bru juaing mthoh ni baoh panda wo khe ye, para boi para boi rao wo collection rao pho talboi waiha jora wo collection khe mai ya sing khe hamnai ye ma choung ou. Khe YBA ni je houhgra ong ye tongnai rao, tuiphang tongnai rao pho, bodei ma rao no step la ha sing khe hamma nung ye ma choung ou. Bru jati tongmo suh, Assam phongthou, Tripura phongthou, Mizoram phongthou, je thing zaga wo pho para boi para boi yo bangnai hing ya, nouhthai khongha ni rizaha jora wo yaphaih lai di. Rizaha pho bang khe kurnoi chi jora pho yaphaih lai di. Nouh khongha se apho, nouh khongha ni nrao khrouhchi de ka tong ha, khrouhba de ka tong ha, kenoi de tong ha le si ya. Arpho nouh khongha ni bsing yo family ni gona dei yo khe chung family nouhthai, nouhthai ni dei yo khe ye nouhthai khomsuh ka. Nouhthai khong rizaha khe khong rizaha nang ha. Hing khe nouhthai saisa khe saisa ni buzu nang ha, saisini khe saisini ni buzu nang ha. Abo dei khe chung nouhthai boi yo kurnoi chi kurnoi chi jora wo pho chung collection, fund collection khelai ya sing khe, bsa ha chung collection mai no, abo chung choung ye sa phi nai di. Asuh jora phaing ri ya sing khe, chung tre taohsa phaing rao mai nai. Hing khe jati ni baoh panda wo bkha yaphaih naima khe bodei ma rao. Chung skang wo mkhu bai ma mai yamo le ong ya, nangkhruh dai pho nang ou. Nung ang se nangkhruh ya ong khe, jati ni samung tangnai rao le sbo na sa ye samung tang nai. NGO sungthaoh ye bahcha ye, ra ye, khakhla búthaih ye samung tang tongnai rao le, brekhe brao le bkha sang ye samung tangmai nai. Nung se nangkhruh ya tong khe, borao ba YBA rao ni samung slei, borao ba YBA rao se zai khe nai ye nung YBA rao no ma dosa beh ye tong ha sing khe, YBA rao no ma pocha beh ye tong ha sing khe, borao ba BSCO rao ni samung slei, saoh ni culture no tuisa nai, saoh ni society hampanda khe nai, para wo aro choh nung ye buzu kroi khe onglai tongmo, manoi khunoi khaulai ye buzu kroi khe ong tongmo, borao ba YBA rao ni samung se, society no tuisa nai, o BSCO rao ni samung se ye, brao no ma pocha beh ye tong khe, abo le samung chanai de. Are ya. Brao ni pocha no pho nung ang pho hokhruh ni nang ou. Mami khe NGO se le jati manang ni baoh ye se bahcha ou. NGO sungthaoh bahchamo le jati manang baoh ye se bahcha ou. Abo ni baoh panda wo nung ang phaing ri khruh khe se, brao pho khakhla tre bkha phaing kraoh khe brao pho yapri se mai nai, yapri se rao nai, being ni buskang wo bkhrouh tuisa ye naisa ye kau sa nai pho brao pho bkha phaing pai nai. Nung ang se phaing ri ya, brao no se bkha bai ri tong ha sing khe, ko YBA, YBA hing khe pra tong, sao bo samung chuh mai ya. Abo dei kau sa ou, BSCO, BSCO hing khe o, BSCO de ya, BSCO hing khe o, borsi bo ye wai hojagri khe msalai khe kouh pai se tha le. Saphihlai ye tong ya mani phaing se ri khruh nai na. Phaing ri khruh nai ra di koi. Nougkha borsi ba suh phaing ri khruh nai ra di koi. Ro ni boro taoh wo yakalam boro tongmo ni bukti yo jora souh thanng. Naiphi nai ra na koi chung pho. Hing khe samung tang tongnai rao pho asuh so gada bung phi ya khe. Asuh so buskroi bung phi ya khe. Brao pho rangkho poicha rao ka tong ha sing khe, financial rao brao pho strong ha sing khe, taohsa le brao pho choungmung rao pho slái nai ni ma chung. Hing khe bodei rao se Bru jati rao tma so khe khe ham hingmo ma rao le phai ou. Phai ou de kláinaiha, ata de kláinaiha le si ya, phai ou hinggra chrai rao nai. Khe abo ni baoh panda wo ang samchimo le bodei rao se sa khe kau le gbangma tong ou. Arpho aini kau le sa pho pai ya. Nougkha ho, bo ho lang bai pho samai rao le kau le sa nai khe. Arpho asuh kau gbang sa pho no chuhmo thai ya. Somoi somoi yo salai na. Waiha bai kau sri sapai khe tre buskang sa ni kroi thanng nai ni. Khe tre pho no chung salai nai tong ou. Nrao je bo ang kau samo ni bsing yo bsa jora chá yag ha, bsa jora kmang ya ha na bo le samai ya, nrao yakgo kluh kluh khna ye comments khelai di. Hing khe bodei khe chung phaing rilai na, joto mthoh no pho. Hing khe taoh wo nai di. For example, BSCO rao, BSCO rao khe, brao khe society bai culture no tuisanai rao hing ye. Je brao no ma chung pocha bi ye tong sing khe, chini culture bi bai se thing pho ma pho sa ya, BSCO rao ni khui khe nung khe sakhaoh mai ya song kha ha, nung le BSCO ya ong mi. Are ya takhu rao. BSCO le nung pho BSCO se, YBA nung pho YBA se, abo NGO sungthoh khamo le baithang manang bo se kha ou. Abo je aro wo mmung klái sing ye president, secretary, hamkorai president, hamkorai secretary hing ye Hing ye tong yagnai rao, mung kai ye tong yagnai rao maha chouh BSCO ong ya, brao maha chouh YBA ong ya, brao maha chouh BSM ong ya, brao maha chouh Bru Chudri Mthoh rao ong ya. Jati manang ni baoh ye se NGO song mthoh le khai yag ou. Are mi chung jati manang wo se brao no phaing ri khruh ni nang ou. Nung ang phaing ri ha sing khe se brao pho tre haba kamai nai, tre yakalam baihsa mai nai, tre choungmung kta choungmai nai, tre phaing kamai nai. Bo se, nung ang se. Nai ye saphi tong, nouh wo tong saphi nai le mai ou. Yak bai nangkhrouh nai ha sing khe, khauchi chouh ri yag nai pho se, wai rzaha choung ruh. Asuh ho bkha hamya. Bono bkha hamya no mai ya, bkha kaham ya no. Bkha yaphaihmo kroi kho. Bodei khe ongmo ni baoh panda wo se, jati yo bkha yaphaih ha sing khe, nung le lekha pora mai ja ya ba. Houhgra buskang wo, bini buskang, minister ni buskang wo, prime minister ni buskang, home minister ni buskang wo, montri rao bai kau salai nai le nung le bkhang phaing pai kau sanai kau lam mai ya nung nang khna. Arpho samai nai tong le nini jati yo pho. Nini jati yo pho kau lam samai nai tong ou, nini jati yo pho minister bai bkhang tuisa kau sa rao nai tong ou, prime minister bai malai kau samai nai tong ou. At least brao ni phaing kroi tongmo khe tma? Rangkhau poicha wo kái ya. Phaing kroimo khe rangkhau poicha wo. Taoh wo nai di, ang nrao no jati ni tui ye kau salai tong ou. Jati no tui ye, Bru jati ni kau sroh tui ye sao sao ong ye taoh wo nrao ang kau samo no khna ye tong pho. Taoh wo nrao ang no sung ha sing khe, nung asuh jati ni kau no tui ye kau samo, nung sasaoh le tma khe mai ha la? Nung sasaoh wo le sbo no asuh so nangkhruh mai ha la ye nrao ang no sung ha sing khe. Ang pho lachima sa se, ang pho keha no pho nangkhruh mai ya. Tma hing khe ang sasaoh pho kroi ong tongmo ni baoh panda wo. Ang sasaoh pho kamai ya, chuhmai ya, brouhmo ni baoh panda wo. Bo se arpho, chung sal wo rzaha, jugamo ni bsing yo pho, jati ni baoh ye khauchi jora wo pho chung bkha yaphaih ya sing khe, abo asuh bai pho chung ha chung tor khe kchaih khe onglai ye thanngmai ou. Bo no se chung chini no manpower, team work ni samung no chung chini nang. Dol khe chung samung tang ni nang. Dol khe ong ha sing khe mungha samung pho impossible ong ya. Pa possible ongmai ou, pa samung se chung tanglai mai ou. Khe taoh wo nai di. Ang sa ong chouh, ang rangkhau poicha nang ha, bsa brouh no nangkhruh mi taoh wo choung di ang, talboi lakh lakh pho no aini income tong ha. For example, ang le lakh rao le nuh pho se nuhja ya kho, arpho for example ma sa se. Talha ni lakh lakh aini income tong ha. Akhe ong pho, ang rang nang ha hing pho, ju na ang rang nang ha no ma chouh mung kai ye, o hamkorai se bung se asuh asuh talboi juga tong, bung se chá tong chini jati yo le. Je ja hamya chaya ong nangkhruh nai bini no, bini khaukchui tongmo de ong ha, klumcha de ong ha, bini ma che mani ya tongmo de ong ha, bini abo dei khe ong tongmo no nuh khe, bini thing se thanng dei, bung no se sa dei, bini thing mung kai ye ang khe, ang le uaingsouh nangkhruh mai nai. Ang pho koi sroh rang nang ha hing sroh sa thei nangkhruh, sroh nangkhruh tong di se ba khe ang pho yakpha kham se saih ni nang thong le. He, abo dei khe ong se, sa sa ong bai le, jesa ha gyan nang ha, jesa rangkhau poicha nang ha pho, ka ye chuhpai mai ya. Abo ni baoh panda wo se chung dol khe ye samung tanglai ye, nangkhruhlai ni nang ou. Je jang mthoh no pho chung nangkhruh ni nang ou. Chung mmung bai le, saphi yag nai le mai ou, Bru NGO song pho gbangma samung chuhmo le mungha pho nuh ya hing ye. Phaing se ruhkhruh ya khe brekhe samung chuhphi mai ni. Tini yo ang se Bru join mthoh ong ye, jati ni baoh ye samung tangnai ye, khakhla yachaoh ye, ang bahcha pho. Nrao se aini klau wo kroi, nrao se aini samung wo support khe ya, nrao se nangkhruh ya ong ye tang sing khe, ang le sbo no asa ye samung tang nai. Ang asa ye samung tangmaimo le, nrao aini loge tong khe, abo YBA rao asa ye samung tangmaimo le, chung Bru baithang rao brao ni loge tong khe, brao pho bkha kraoh ni samung tangmai nai. Bodei khe se bkha rao ni mai nai. Hing khe basuh no ang samchumo le, tre kau gbangma sanai tong, arpho ojon wo khe ye tini jora le basuh no thaoh nai ha, mobile battery charge pho no kroi ong ye thanng ha ongmo ni baoh panda wo, khe sisa live streaming pho no bang ye thanng ha, khe joto nai ye tongnai houhgra zagra takhum phu hanao phaiyong sla hapa bre hapa joto no, nrao joto live streaming wo phai ye ang bai asuh jora klauma somoi pal ri ye tongphaimo ni baoh panda wo, nrao joto no bkha bai khe ye bari bari khe khakchang ou, khe chung chih malai phi na tre buskang video wo ba khnai sari yo chung chih malai phi na, bodei bodei live streaming ni jora wo, khe tini ni baoh panda le basuh no ong si thou, nrao joto no hor kaham yaphaih ye, tini ni live streaming le boro no kathaoh ri ha, joto no advance imang kaham.